Tuh guys, habis pada berenang di sini, langsung pada ngejemur tuh. Tuh. Ini bebek-bebeknya tuh lagi pada ngumpul juga sama kayak itu, lagi makan sama. Dan itu ayamnya tuh lagi pada ngumpul semua guys. Lagi pada ngapain itu ya tuh. Tuh. Tuh guys. Tuh. Tuh kan pada ngumpul tuh. Ini sarang-sarangnya tuh ada telur-telurnya guys tuh. Telur. Nih telurnya. Ya nggak kelihatan guys, ketutupan kardus. Tuh. Tuh. Bye bye.